abantu asehlalani phansi ke sihlalani phansi iwethu besenisithi ndiyalala but into endiyibonayo sana xa ndinolala apha ndingavuka ndikhathe off ningandikhatha off singavuka singathethisani because kuninini ndithega kule nto. Mamelani bantase into eyenzekayo. So namhlanje kwiMadlanga Commission mos kusaqhutyekekwa nge-evidence ka-Richest General in the country. Before that kuye kwa-appearisha uNomkhithi ke negqwetha lakhe. uNomkhithi ba-appearishe virtually yaqona afake neetayi afake i-black and white fake i-black and white. Hayi sharp wahlala phaa uNomkhithi kwabe kuthethwa ke ngoku into yokubana yeyi ii-evidence leaders azikho ready into yokubana zikwazi uncokola noNomkhithi namhlanje, so zicela into yokubana kupostponelwe for a later date. Kwathini because of safety and zanintsi izinto, public interest yanintsi le nto ngaqonda. But ke ngoku kwathiwa kuNomkhithi into yokubana hayi uzasibona ke ngoku wena ngee-15 zikaJulayi. Yaqonda ndabe ndiqonda hayi mos mna andimayindi because noba ngapostponela uDisemba sabe silapha sesiyayazi ngoku into yokubana ooDisemba bethu sibatya sisober because we are ready for anything. Yaqonda hayi nyhani kwabe kusithiwa kuNomkhithi into yokubana yabona ke mfokabawo i-statement sakho ngee-8 zikaJulayi funeka ibe kanti silapha before end of business. I-statement sakho thaca esandleni seMadlanga Commission. Hayi nyhani uNomkhithi athi andinangxaki naloo nto. Athi uNomkhithi andinangxaki naloo nto, andinoyiki xa ninonke mna. Kutsho uNomkhithi phaa eRhosi Mapurata andinoyiki xa ninonke ndizabe ndilapha nge-15. Statement senu nizasifumana ngomso. Kwathiwa sharp chomi sangena ke ngoku ku-Richest General. Kungena abantu ku-Richest General, kungena uMr Bean. Sharp chomi angena uMr Bean. uMr Bean wabesitsho into yokubana enye yezinto esidilishana nayo apha yi-political interference, right? And then kuloo nto ye-political interference ndifuna univezela into yokubana uGeneral, Richest General in the country, yikruku. Ndathi hayi Mr Bean uthi kruku. Wathi Mr Bean wena me ndawumazi. Ndathi ndiyamazi. Ungathandi mazi, ndiyamazi. So bantase savezelwa ke ngoku. So into evezwayo apha bantase is a conversation and ndizayi-explaina kube kanye le nto. So going forward andizuyi-explain. So i-conversation is between uGeneral Khan noMr Said, right? But in the conversation, le conversation yabo isixelela into yokubana uMr Said lo yi-middleman between uJulius Malema noGeneral Khan, right? Isixelela loo nto i-conversation, right bantase. So xa ke ngoku ndisithi into yokubana wathi uJulius, ndifuna ni-understand into yokubana all of this is happening through Lobut, Mr Said, right? And ndicacisa uMr Said ngubani, ngulaa bhuti kwakho kwathiwa wenza i-cigarette smuggling kwayale. Like iindlela zakhe abantu asazicaci, iindlela zakhe zinabo ubumnyama, zinayo into engaqondakaliyo, but ungumntu onjalo ke uMr Said, right? Baqale apho ke umcriticize uGeneral Khan into yokubana kutheni uzawuba busy nezi-smugglers, ubhizinesi smugglers, kutheni unjalo. Unfortunately akakwazi uphendula kuGeneral Khan because ungulophu imibhobho ngomlomo, so akazukwazi uziphendulela. Anyways ke bantase singene ke ngoku kule conversation. Qonda sithi sisajonge kule conversation bantase ismuggler esi sisendele uGeneral Khan ke ngoku ipicture yomntu. Hey sithi hey kubani lo, sijonge hey picture iluzizi bantase, but uyambona umuntu wakhona ba umbi, but iluzizi picture. Hayi sithi sisajonge leyo bantase another picture yi-poster i-Operation Dudula, and yazi i-Operation Dudula ngathi ayizaba ayibaleka ngaloo nto, but anyways i-poster i-Operation Dudula. Sharp chomi nale nto yalo Operation Dudula sithi hey izawuthwani le nto. Hey kubethwe ke ngoku-forwarded message into yokubana yeyi forwarded ibisithi yeyi lowo must be arrested stat. Hey bantase sothuka must be arrested. Hayi ke i-Richest General niyayazi mos ayinyabanga, yakhawuleza yathi ngqondo ufika, yakhawuleza yayazi into efunekayo kule situation. Khange ibhafarishe nobhafarisha, yathi sharp chomi sharp. Then a few days later ke ngoku i-Richest General nayo idrafte i-questions. So i-Richest General, what he is trying to do here, he is trying to get Inspector General where crime intelligence out
yabo, ufuna umkhupha. So then he drafts questions, yabo, as drafte as questions, nyani as questions zidraftelwe ke ngoku ziye kuma-beret, zithunyelwe kuma-beret as questions, ziphinde zibuye as questions. As questions zicaba kubekho itypo ke ngoku xa ziphinda zibuya, because zisiwe kuma-beret, uma-beret waziqolisa wazenza zithetha ngalaa silungu kaDr Ndlozi, sathi zabuya ke ngoku questions. Xa zibuya ii-questions athi ke na ke u-Riches General into yokubana hey, it must be drug not drag, yabo, ziphinde zibuyele ii-questions, yava. So ezi questions kwakufanele uba zii-questions ezibuzwa yi-EFF epalamente, ngaqonda tshomi, sharp. Ziphinde zibuye ke ngoku ii-questions noko sezirayithi, hayi nyhani uRiches General athi hayi ndi-happy, yaqonda. So ke ngoku i-EFF ke ngoku ithathe i-step further, bathi kwa ezi questions sizazisendela uMinister uTeketayo. uTeketayo ngelaa xesha yayinguye i-Minister of Police. Hayi sharp, kuthiwe sazisendela yena, nyhani aboniswe ke ngoku Riches General into yokubana ezi zezi ziya ku-Inspector General, ezi zezi ziya kuMinister. Sharp, kuvunyelwane, sharp tshomi. Then kuphinde kuthiwe hayi kuzawufuneka sidibane kwathini. Asiyazi ke ezawudityanelwa, but inoba bezawuba nembadla or i-get together something, but kuthiwe hey makudityanwe. Le 3 andiyazi nto sisizathi le 3 sithi ngu-12 bani, 12E because asikwazi uthi ngu-12D, because u-12D ngulo wesibiya, yaqonda. 12E because yenye igroup le, masithi ngu-12E bantase, sharp. So kuloo nto ke ngoku bantase nyhani ke ibe sorted laa nto, zisende nyhani ii-questions nguDr Ndlozi, azisendele kwezi ndawo funeka azisendele kuzo, sharp tshomi. Abe esithi uRiches General into yokubana get him to lie, uyabona, and then siyazi into yokubana uxoka kwakhe u-out, uyaqonda, sharp tshomi. So already ke apho Mr Bean uyasixelela into yokubana Mendi ndifuna ninothise i-pattern yezi conversations, into yokubana it looks like ngu-inner ether, it looks like ngu-eye for an eye, it looks like ndenzele nam ndizakwenzela, yazazi those type of situations nyhani bantase. So kwenzeke le ye-Operation Dudula, after that uGeneral wacela ifavor yonto yobana makudraftwe, wasende ezi-drafted questions. Then ke ngoku after that i-10 kabani kama-beret, wazothi uma-beret into yokubana ndifuna ukwazi into yokubana ngubani i-complainant kule case, yava. Hayi nyhani xa kutshekishwa, watshekisha uRiches General, watshekisha wathatha i-screenshot into yokubana nanko i-complainant nguRuplan, kwathini. Hayi nyhani wasenda ne-address, naye uyithathe a-step further, bekucelwa nje ukwaziwa igama, senda ne-address uRiches General, wathi ndinjalo very competent mna, xa undicela into ndenza sure, yaqonda. Hayi sharp tshomi. uRuplan lo bantase waye-curator kulaa case ye-VBS, yaqonda. Kulaa case ye-VBS mos kukho umntu owathatha i-plea deal, something like that, wapleada guilty, yaqonda. So kuloo nto yakhe yoba epleade guilty mos kuye kuthiwe into yokubana bhala isibilivane esitshoyo into yokubana esivumayo izinto ozenzileyo, nyhani wasibhala ke isibilivana. Kwezo zibilivana azibhalileyo ke bantwana uye wabhala nento nobana uspende ii-millions ezama ofumana i-political protection. So usende ii-millions to wabamenshina ke uFloyd noJulius Malema, wathi yeyi abo babhatela izikhuntyu zemali in attempt for ukubana ndibe kanti ndiba-protected kwinto ye-VBS. So kukho into enjalo ke bantase ye-fraud, yaqonda, I think ne-corruption, but yeah, kukho into enjalo ye-VBS bantase yobana izityholo basically is that lo bhuti lo nguMathontsi lo wapleada guilty. So uMathontsi is basically saying into yokubana wayezama unyoba apha akwazi into yokubana afumene protection, yabo. So ndicela kudanyaze abantu aseklasini, makudanyaze fast and then sizawuhamba siye ku-part 2, makudanyaze fast because ayikapheli.